ဒီမှာတော့ကျွန်တော်တို့ကစ္စတမ်အဆမ်ဘလီတစ်ခုတိစောက်ပြပါဦးမယ်။ဒီကစ္စတမ်အဆမ်ဘလီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့စပန်အနေနဲ့အသုံးပြုမှာတော့ဆပ်အဆမ်ဘလီကိုအသုံးပြုမှာဖြစ်ပါတယ်။ပြီးတော့နောက်ဗီဒီယိုတစ်ခုမှာတော့ကျွန်တော်တို့ရိုးရိုးကစ္စတမ်ရီလင်းတစ်ခုတိစောက်ခဲ့တယ်။ပြီးတော့နောက်ဗီဒီယိုတစ်ခုမှာတော့ကျွန်တော်တို့ကကွန်ပိုနန့်နဲ့စပန်ဒီပါဝင်ပြီးတော့ကျွန်တော
ကျွန်တော်စင်နာမှာပဲလမ်းပြောထားလိုက်မယ်ဒါဒီအစ်စစ်စစ်ဒီကောင်ဒီဝိုင်းစစ်ဖြစ်မယ်ပြီးတော့လူတွေနေရာကလည်းနေမယ်ကဲဒါတော့အစဉ်ပြေးသွားပြီပြီးတော့ဒီကောင်တွေကိုကြည့်အောင်အဲဒီတော့ဝင်ကြည့်လိုက်မယ်ဒါတော့ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ဖန်တီးထားတာပါတော့သူရဲ့အစ်စစ်ကတော့ဘာမှရှိမလဲဆိုရင်ကျွန်တော်အလယ်မှာလမ်းပြောထားတာလေပြီးတော့သူရဲ့အစ်စစ်ကိုလမ်းပြောကြည့်မယ်တော့သူရဲ့အစ်
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဒီနေရာမှာထပ်ထားပါတယ်ယူဆိုင်ပါကျွန်တော်တို့အဆမ်ဘလီဒီဆောက်ရဲချိန်ကြာရဲဒီကွန်ပျူတာအစဉ်နဲ့ပလေးစမန့်ပွိုင်းကတော်တော်ရေးကြီးပါတယ်ကဲတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဒီအဆမ်ဘလီတစ်ခုလုံးကိုမတိဆောက်ခင်ကျွန်တော်တို့ကအဲအဆမ်ဘလီမှာအသုံးပြုမဲ့ဆပ်အဆမ်ဘလီလို့ โอเคအဲ့ဒါပြီးရင်တော့မှကျွန်တော်ဒီကနေ့ပထမဆုံးပါယူမယ်ဆိုရင်ဒီတိုင်ကိုကျွန်တော်ကွန်ပိုနန့်အနေနဲ့အသုံးချမှာပါကဲအဲ့တော့ဒီကနေ့ကွန်ပိုနန့်တစ်ခုယူလိုက်မယ်ပြီးတော့ပစ်ဖရမ်မော်ဒယ်လမ်းပြောယူမယ်ပြီးတော့ဒီဘော်လမ်းပြောကလင်းနိတ်လိုက်ပါမယ်โอเคကျွန်တော်ရဲ့ကွန်ပိုနန့်ကရပါပါပြီကဲတော့သူ့ရဲ့စပန်ရောကျွန်တော်ရှစ်လက်ပြီဆိုတော့တော်တော်များပါတယ်ကျွန်တော်အလားဆိုင်အ
ဒီနေ့ကတော့ဘာလို့စိတ်တော်လေးအဆင်ပြေနေပါလဲ။ဟုတ်ကဲ့တော့ကျွန်တော်ကလစ်နေတဲ့နေရာနဲ့မူဖို့မြောက်ပါတယ်။အဲ့တော့ကျွန်တော်အောက်ချလိုက်ပါမယ်။ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒါပြီးရင်တော့မှာကျွန်တော်ဒီနှစ်ခုကျွန်တော်စပန်အနေနဲ့အသုံးချမှာဖြစ်ပါတယ်။ကဲတော့ကျွန်တော်စပန်အနေနဲ့အသုံးချဖို့လဲဆိုရင်ပထမဆုံးဒီတစ်ခုတော့မယ်။အဲ့တော့ဘယ်သွားမလဲ။စပန်အောင်သွားမယ်။ကျွန်တော်ဒီကနေ
Okay, orang ini preview mana lagi yang pola babi? Kerana orang ini ni mah update lalu ya, ah. Kerana tuah bangun sini jahil ni mah corona lagi otai bini deh. Biar tu isem biaya dia sih deh. Anyway, kesan sih tu jangan biar mah. Orang orang di kampung terkut sama dahce ni. Orang orang dia ni bima di optional lagi yang kelainan lagi mah. Biar update lalu ya, ah. Orang mian ni mah tuah terkut sama babi. Kerana biar nama orang orang second span mayukin jadi kampung ni pilih bangun mah. Eh, jangan lu dikang gu, jangan setback di lem jauh pih me. Nasun ini, bawah taro me, 0.5 bawah taro me. Okay, update lu lah me. Okay, kau di lem jauh kedua abi. Biro end setback le, jangan balum le, so ini 0.5 lem jauh taro me. Update lu lah ya. Okay, orang dikang di nakhan le, lama kedua abi. Apa yang lu cina apa? Okay, anyway, nak ku try me. Dikang gu lem jauh jua. Address ini, spend nak ku lu me. Jangan ada spam ya, tunggu mama bu. Raspan ini ya, mau pemnya rabi. Jangan dia ni biar update lebih lagi bama. Hello, apa khususnya? Melucu mama bu. Dari jangan ada feature le. Assembly masih ada stacking feature apa sebarai. Dari khususnya jangan melucu mama bu. Hello, jangan bapian biar nasi ini biar up and down. Offset go zero lembu time. Biar update lembu lalu lembu. Kedua bangsa di kau ni tenyidai jauh lagi bana. Dua di pertama song spam ya. Sering ubi adu dia spam lembu biar lagi bana. Rau jangan lima balum le, so ye tu go di tadi option lah, biar jual le me, biar update lola ya aw.
ကဲတော့ကျွန်တော်တို့လူချင်းနေရာရောက်သွားပါပြီဒါပေမဲ့ဘာလို့ဆိုရင်ကျွန်တော်အသုံးပြုမှာကွန်ပိုနန့်ကပထမဆုံးကွန်ပိုနန့်မျိုးဘာလို့ကျွန်တော်ဒီဒုတိယကွန်ပိုနန့်ကိုအသုံးပြုမှာပါကဲကျွန်တော်ဒီကနေဒီမှာကွန်ပိုနန့်မှာကလစ်နေမယ်ပြီးတော့မောက်စ်ကိုရှေ့ပြီးတော့ဒီကောင်းကိုလမ်းပြီးတော့ကလစ်နေလိုက်ပါမယ်အဲ့တော့ဒီမှာပရီဗျူးမှာလမ်းပြီးတော့ပြောင်းသွားပါပြီအဲ့တော့သူကရှေ့မှာရှ
assembly itu yang lambat atau apa men? Jangan assembly ya kalau kuasa itu hanya yang baru, jangan dia yang lambat sila men. Jangan lo lagu yang destroy apa men? Kena sila apa men? Okay, jangan lo assembly sebiji dua isu, jangan tu melurau bu, pilih itu men, dia ini jangan melurau pilih itu men. Kalau nak tahu assembly itu di sana, jangan dia ni mah plus sign lambat ni lah men. Okay, jadi macam tu cakap jangan main lagi macam macam tu jangan CV dah siapa pun dia kau pilih kerja lubang ni, elah jangan move lagi atau bersihkan awak. Kalau sahaja di sana tu, elah pertama zoom ni ni jangan di komponen juga, jadi main sambil pilih apa, elah jangan ni macam nama main lu lah pilih main, ASS lu pilih awak main assembly. Kalau pertama zoom bagi mana komponen lain macam apa, elah jangan ni plus sign ni macam pick from mana juga, tengah sana klik ni macam. Kalau di mana biola jangan ni macam ni macam apa, kalau jangan share video ni aku tu ada TV apa, jangan AC television biola mana. Kalau jangan tu benda biola utang kamplay so ye, jangan di kanggo lambi utang cuci ya, lepas cuci ni ya di kanggo ya blouse cili so ye. Mana kita ini saham lumba, okay di kanggo bang so ye satu biola cuci jangan so ye maksimum selebi biola utang ni macam so itu a selebi itu mana lambi do adjust lobi ni apa. Kerana selebi ke thale bahme, jadi ani ma update lagi alu lagi. Kerana ke selebi bah, selebi lah mampu bahu tu jadi selebi bah. Kerana jadi ani ma sambil di salai awang. Kerana jadi ani ma tu cleaning me, biro mouse ko shui biro ismu yudan lagi orang check cleaning lagi awang and spiba. Kerana sambil ni bi, lagi cini tiwala. Dari di mana sudah bahme, kerana biar nama orang jangan baca melalui semua span ini di profile ini lembut tema apa sebabnya, orang jangan tu kenalau highlight me, kerana jangan ini span itu apa me, tu apa sih jangan permasalahan plus sign ini me profile me mabai cuma apa, orang di depan yang awal di depan biar jangan lo dari jodin selam matai me, jodin selam matai bahme sebabu, orang tu selam me apa sih jangan di depan tu apa me ada profile Piro plus sign ni lah me, error profile number one. Piro okay, lah mian ni me. Tu ye placement point ni jono out cima lu cina ba. Bajang sini permasalahan komponen ye izikal elu ma out cima siri boma. Simpi doang mana automatico. Error bottom me dah lagi me. Piro okay, lah mian ni me. Okay, error material ni cima sini material ga. Tungsa ni me jono mian ni ni jasa suro. Pian piro sampai lah mian juga me. Rau material, bah material ni juga awal. Okay, rau jadi ni mah material ni juga juga awal. Jadi ni default material flyer lu me, piro di material lu tena bah me. Jadi ni jangan biasa cile me. Okay, kembali piro okay dalam jadi bah me, piro jadi ni mah speed balik ni juga awal. Biro jangan tu selama me, biro jangan di assembly ulang biro update lalu apa me, kerana jangan tu kau di assembly apa bi, tungsan apa bi, jangan tu apa sih nilai soin di spanley atau teri uan ni le, rau jangan balum le setback di me, biro distance ni ada lalu shift de, rau jangan dia ni me balum le nilai soin auto trim lalu bilai me, auto trim coba apa me, biro update lalu me. Kalau di mana auto trim kan, lor pihak dua ibu, lor belum niapa nanti ni leh cek sebiji aja. Di mana jenis ini tuah trim kan di semua ni lembu atau trim lor leh datu ya barai, lor tuah di mana ni trim lor ibu, lor kalau kuah di mana trim lor cina soye sembiji bau, jangan balu biar leh soye ni setback gupian bima ya maba. Okay, lor jangan di bungsa ni tarik barai, lor sembiji ibu, lor bubiya la barai. Kerana biar nama jangan rosak biar dudia profile me bayu me span ini bayu maba, jangan dia ni maba plus sign lembu ni me. Kalau tu nanya pilih soal ekstrim mana cipta, di mana tu tema mesti lo bau. Okay, kalau jangan ekstrim yang terlalu me, biro jangan dia ni bi ma tungsa dai, jangan dia ni detail yang awal, jauh profile lambiu selama me, edit profile lambiu lower awal, dari bahagian le, jangan spend number two ba, biro jangan dia ni plus sign lambiu ni lah me, error profile number two lo lambiu nama pia awal, biro okay ni lah me, kalau tu le jangan awal cipta terlalu bau me, bottom middle.
ဒီမှာတော့ဘာလို့ဆိုရင်အပေါ်မှာလုံးဝသူကကွက်တီထားပြီးနေတွေ့ရပါတယ်ကဲတော့အပ်ဒေ့လုပ်ကြည့်ကြည့်အောင်ဒါဆလမ်မတ်မဲကျွန်တော်အပ်ဒေ့လုပ်လိုက်မယ်ကင်မရာနဲ့ပါပဲဘောင်းစိန်ဒီပေါ်မှာလမ်းပြောကွက်တီတင်သွားပါပြီအဲ့တော့ထုံးစံနဲ့ကျွန်တော်မက်ဒရီယယ်မိနေကြဆိုတော့မက်ဒရီယယ်လေးထည့်လိုက်ပါမယ်โอเคနေရအောင်ကဲတော့ကျွန်တော်ဒစ်စတန့်ကဘယ်လောက်ထိရွှေ့ရမလဲဒီချက်လော
Abeloki, era tonglama, era jona tonglama, shui biya ma shi Okay, era duya ba phi ni le so up and down offset ka di ma na pe phi ni le. Era na pe so di ma tu a bya ni tai na au so yin di au chi ni tai na ba, jona na pe ne tonglama shui biya ma ba. Space cha me tonglama pi ro jona ro di ma tu slam mat me pi ro update lo lai me. แกเนี่ยได้มาเว้ยตัวบางสิ่งดีอันนี้ภิกษุอปอตรงมาตัดตัวมาพี่ยูสไซบ่เปลี่ยนภิกษุเปลี่ยวเมตัวดิสแตนซ์นี่ไตหน้าดีจารย์เทไลท์เทสแปมเว้ยภิกษุคอมโพเนนต์ภิกษุสาเรดีสามเว้ยภิกษุเอ็กซิสกันนี่บ่เนาะแล้วภิกษุไตหน้าตัวเพลสเมนต์บอดี้แล้วภิกษุไตหน้าဖြစ်ပါတယ်โอเคเอาวันโมไทม์จารย์ว่าบางสิ่งนอกทุกแล้วภิกษุอยู่เมดีทุกเลยบ่เนาะแกทั้งสารเนี่ยจารย์ว่าบ่ลงเลยดีอันนี้มาตู่เราจารย์สแลมมาเสียมรู้บ
ကျွန်တော်အောက်ခြေရနေပြီးတော့အပေါ်ကိုအပယ်ရိုကိနေမယ်ဒီဆွန်လမ်းကလစ်နေမယ်โอเคတိုးတဲ့ခုနှစ်ပြည့်ပြောင်းရွှေ့ရမှာပါအဲ့တော့7 ဖီလမ်းပြောရွှေ့ရမယ်ကဲသူစလမ်းမပြောကျွန်တော်အော်တိုထရင်ဖြစ်လမ်းဖြစ်လိုက်ကြည့်ရအောင်ကျွန်တော်အက်စ်ရေးမုန်းနဲ့ကြည့်လိုက်မယ်โอเคအခုလုံးကဘောင်းဆိုအော်တိုထရင်ဖြစ်နေပါတယ်ဘာကြောင့်ဆိုရင်ကျွန်တော်ရှေ့ရနေပြီးတော့ကော်ပီလုပ်ခဲ့တဲ့ပုံမှာကျွန်တော်အော်တိုထရင်မှာအော်တိုမက်တစ်ကိုသူကချက်ပေါက်ဖွင့်တာပေးပါတယ်ကဲအဲ့ဒါပြီးရင်တော့မှကျွန်တော်နောက်ဆုံးအနေနဲ့ဆက်ပ
โอเคนับไปตรงนั้นมาแล้วมั้งบ่าวจารย์เราดีคอนเทนเนอร์สกูแล้วเดี๋ยวแทบบ่าวมั้ยนับไปเนี่ย โอเคဒီမှာမြင်နေတယ်မှာပဲသူကလုံးဝထွက်လာပါပြီကဲအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီကောင်းတက်နက်ကိုလည်းမြို့ထပ်ပေါင်းအောင်မယ်နှစ်ပြင်းနဲ့ချောင်းလုံးမှာပြင်ပါမယ်ကဲအဲ့တော့ဒီကောင်းတက်နက်ဆိုရင်ဒီအတွင်းကိုလည်းမြို့ဝင်နေရတွေ့ရပါမယ်ကဲကျွန်တော် start နဲ့ပေါင်းဆိုရင် end side back တွေလည်းမြို့ပြင်စရာလိုပါတယ်ကဲကျွန်တော် extreme mode ပြင်ပြီးထွက်လိုက်မယ်ကျွန်တော် distance ဘယ်လောက်ရှိရမလဲဆိုရင်
75 ပြင်ပေးရမယ် 75 ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီကနေ့မှ update လုပ်လိုက်ပါမယ်အဲ့ကဲမြင်နေတိုင်းပါပဲသူကယူရွားပါပြီအဲ့တော့အားလုံးကဘောင်းစိအစင်ပြီးတော့ပြီအဲ့တော့ဒီမှာဘောင်းစိ sub assembly တုံးတဲ့ချိန်ကျရင်အဲသူ့မှာဘောင်းထူထားတဲ့ feature တော့တော့ပါရှိသေးလဲဆိုရင်ဒီမှာ auto sorry allow cap ဆိုတာရှိသေးတယ်အဲ့တော့အကြောင်းကိုကျွန်တော်ဒီကနေ့မှ allow cap လည်းလမ်းပြောဖွင့်ထားလိုက်ပါအဲ့တော့တော်တော်လေးအစင်ပြေပါလိမ့်မယ်ကဲအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့တူတဲ့ assembly ပေါ့နော် main assembly ရဲ့ကောင်းကောင်းလှုပ်လှုပ်နေလားမလှုပ်နေလား try ကြစို့အဲ့တော့သူ select map ပြီးတော့ဖြတ်လိုက်မယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီကနေ့မှ line လေးပဲဆွဲပြီးတော့ကိုယ့်ကို try ကြည့်ကြည့်အောင်แกลีเนียร์ไทม์เซลเลคมาပြီးတော့ကျွန်တော်သူ့ကလစ်နှိပ်လိုက်မယ်အဲအဲ့တော့ဘောင်းစိတ်သူကလုံးဝ perfectly အလုပ်လုပ်နေတွေ့ရပါမယ်အဲ့တော့ junction တွေမှာလည်းပြဿနာမရှိပါဘူးแกတော့ကျွန်တော်ဒီကနေပြီးမှဘာလို့မလဲဆိုရင်ကပ်ပုံစံလေးကြီးလဲ try ပဲအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီကနေ out လေးဝင်လိုက်ပါမယ်အဲ့တော့ allow cap ရှိတဲ့ပုံမှာတော်လေးအဆင်ပြေပါပါအဲ့တော့ကျွန်တော်သူ select မှတ်မယ်အကုန်လုံးကျွန်တော် bit long pad လုပ်လိုက်မယ် okay လုံးဝ perfect လုံးဝအလုပ်လုပ်နေရတွေ့ရပါမယ် okay အဲ့တော့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီကောင်လေးကဘာဖြစ်နေလဲဆိုရင်မကွေးတော့ဘူးအဲ့တော့ဘာလို့ဖုတ်လို့ရလဲအဲ့တော့ကျွန်တော်က profile member တွေမှာမှာပြင်ဖို့လို့ပါတယ် allow cap ဒီ check box ဖွင့်ပေးရမယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့နောက်ထပ် profile member သွားမယ်ဒီမှာလည်း allow cap ကို check box ဖွင့်ပေးရမယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကလည်းဘောင်းဆိုရင်ကျွန်တော် allow cap ကို check box ဖွင့်ပေးရမယ် profile member super မတစ်ခုရှိရလဲ3ခုရှိရတဲ့ကြောင့်ပါအဲ့4ခုမှပြော4ခုမှတော့ sub assembly automatic ကိုဖွင့်ထားပြီးသားပါအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီကနေ update လုပ်လိုက်မယ် okay အဲ့တော့လုံးဝ perfect အဆင်ပြေသွားပါပြီအဲ့တော့ဒီနေ့တိုင်းပဲဘောင်းဆိုကျွန်တော် span ဒီမှာ sub assembly ထည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်ရဲ့ assembly တွေကိုတိစောက်လို့ရပါတယ်